Muy buenas familia, bienvenidos, nuevo vídeo en el canal y esta semana tenemos un vídeo un tanto especial, tenemos un unboxing y una review bastante especial. Hará 2-3 semanas más o menos me apunté a un concurso organizado por ACO, ya sabéis, esta empresa que está desembarcando con fuerza en el mundo de los teclados mecánicos personalizados, gracias sobre todo a sus switches y a sus keycaps, aunque también venden algunos teclados bastante interesantes y que bueno, relación calidad-precio se están haciendo con el mercado porque ya os digo que tienen bastante calidad. Ya hemos visto algunos productos de ACO aquí en el canal y yo desde luego estoy encantado con ellos. El caso es que fui el afortunado ganador de estos switches que me han llegado hoy mismo. Me han llegado estos nuevos ACO Silver, unos switches destinados, en mi opinión, muy para el mundo del gaming, ya que, bueno, pues tienen una resistencia muy bajita, son switches lineales y tienen muy buena pinta. Así que, bueno, pues gracias a haber ganado el concurso y a que me han llegado bastante prontito, esta va a ser una de las primeras reviews que vais a poder ver en YouTube y seguro que en español. Así que, bueno, pues nada, vamos a verlo. Vamos a ver qué tal son estos nuevos switches de ACO. Switches que, bueno, pues ya os digo, para el precio que tienen, que están más o menos en torno a los 20 euros, más o menos, cada cajita de estas, tienen una pinta muy buena. Ahora vamos a probarlos, vamos a hacerlos el estudio y todas estas cositas. Como veis, la presentación, como nos tiene acostumbrados esta empresa, bueno, pues vienen en un blister de plástico dentro de una caja de cartón duro, ¿vale? O sea que vienen bastante bien protegidos, igual que el resto de switches que hemos visto ya de esta empresa. Y bueno, vamos a ver qué tal las primeras sensaciones, porque obviamente pues estoy haciendo el unboxing aquí con vosotros. Decir que son bastante bonitos. Vamos a meter aquí un poquito de zoom. Decir que son bastante... A ver, este de aquí. Que son bastante bonitos. Y bueno, pues este box que tienen va a tener unas propiedades bastante interesantes, seguro. Ahora vemos a ver qué tal. Como veis, un top housing de policarbonato. Para dejar pasar la luz, tenemos la ranurita para poder poner los LEDs en nuestro teclado, si es de diodos LED, ¿vale? La iluminación. Y bueno, pues como veis en el modo macro, veis que es un switch de 3 pines, así que tendremos que usar plate en nuestro teclado. Curioso que haya cambiado. ACO antes ahora no sé si será algo de este switch o será algo genérico, pero antes utilizaba el tipo de cierre de Kyle y ahora parece que han vuelto a, bueno, que se han pasado al tipo de cierre de Cherry, ¿no? Al tipo Cherry, bastante interesante. Y bueno, pues como estáis viendo, ahí se ve un poquito el muelle, un muelle bastante curioso. Vamos a ver un poquito qué más nos deparan estos switches. Como veis, vamos a ver, bueno, como veis, como escucháis. Oye, pues de serie vienen bastante bien, ¿eh? El sonido es bastante bueno. Muy poquito scratchy. Un poquito de ping, pero tampoco demasiado. Tampoco demasiado, bastante menos ping de hecho que en modelos anteriores. Lo que son los pines son un poquito menos rígidos, de ahí seguramente que tengan menos ping. Son un poquito menos rígidos que lo que estábamos acostumbrados en otros modelos, pero aún así siguen siendo bastante rígidos, son duritos, no es el típico pin que es de latón que se dobla con nada, ¿vale? Así que bastante interesantes. Y el sonido, ya os digo, bastante bueno. Decir que son súper suavecitos, son súper suavecitos, se nota un montón, es probablemente de los lineales más suaves que yo haya podido probar. Vamos a abrirlo, vamos a ver el interior de estos switches, vamos a meter un poquito de zoom y vamos a abrirlo. Al ser tipo Cherry, pues seleccionamos este método de apertura y
vienen bien cerraditos, ¿eh? Ahora vemos cosas como el wobble y todo eso, lo vemos ahora a continuación. Desmontamos el switch y lo primero que nos encontramos, como estáis viendo aquí, es un... A ver, voy a coger unas pincitas. Es un muelle bastante largo, 22 milímetros. Tiene este muelle, un muelle normal y corriente, un muelle progresivo, no es de doble pulsación ni nada por el estilo, pero un muelle bastante largo, muy abierto, de ahí que también sea un switch muy blandito, cuya pulsación es muy blandita. Tenemos lo que es el housing, un housing, bueno, pues bastante cuadradote, como estáis viendo. O sea, un housing, perdón, un stem bastante cuadradote. Todo esto lo que hace sobre todo es que mejore el sonido. Vamos a tener muy poco wobble porque es bastante grandecito, pero bueno, ahora haremos las pruebas pertinentes. Súper lineal, muy poquito escalón. Disculpadme un segundito que voy a meter un poquito más de zoom para que lo podáis ver. Al revés, ahí lo estáis viendo. Si os fijáis, muy poquito escalón el que tiene este switch, es súper lineal. Parece como que viene un poquito lubricado, pero es efecto, es un efecto del plástico que utilizan. Decir que lo que es el stem está hecho de POM, el top housing es de policarbonato, ¿vale? Como nos tienen acostumbrados en este tipo de switches. Y la parte inferior, el bottom housing, está hecho de nylon, ¿vale? Así que tenemos unos materiales, la verdad es que bastante buenos para lo que es un switch. No voy a decir de gama baja, pero sí voy a decir de un precio bastante contenido. Ya sabéis que los switches de ACO rondan más o menos unos 20 euros cada cajita de estas, y que con dos cajitas pues tenéis para un teclado full size, o sea que ni tan mal, claro que no. Bueno, pues vamos a, una vez visto un poco lo que es el switch como tal, de serie, vamos a hacer las típicas comprobaciones. A ver si la cámara quiere enfocar, vamos a meter un poquito de zoom aquí para ver qué tal andamos de movimiento. Que como veis tiene pero muy poquito, se mueve muy poquito, lo cual está muy bien porque nos va a dar una consistencia de sonido bastante buena. Lo que es el housing como tal no tiene absolutamente nada de movimiento, viene muy bien cerrado el housing entero, así que vamos a tener una consistencia de sonido pues bastante buena, A ver, que aquí se va a ver mejor, como veis apenas si se mueve, o sea, un switch bastante bien construido. Y ya os digo, con un sonido que me gusta mucho de serie, me gusta bastante de serie. Vamos a hacer una pequeña comparativa, como es habitual en este tipo de reviews que hacemos aquí en el canal sobre switches. Vamos a hacer una comparativa, vamos a instalar unos cuantos switches en este CU65 para hacer las pruebas de sonido y todo este tipo de cosas, y luego compararemos unos cuantos switches lubricados y unos cuantos switches sin lubricar para ver qué tal le afecta el sonido. Lubricaré algunos solo el muelle, otros les haré una lubricación completa. Bueno, probaremos unas cuantas técnicas, ¿vale? Para ver qué tal funcionan y bueno, pues cuál sería la técnica más recomendable, o si hace falta lubricarlos, porque ya os digo que es un switch que tal y como viene de serie puede convencer perfectamente, pero bueno, vamos a poner switches aquí y vamos a empezar con las pruebas.
Bueno, familia, pues ya habéis visto las diferencias entre los switches lubricados, sin lubricar, con algunas diferencias incluso entre distintos grados de lubricación. En mi opinión, sinceramente, al tacto se diferencia muy poco de lubricarlos que no de lubricarlos. El stem de POM hace mucho en este aspecto. Ya sabéis que el POM es un material que en principio no debería de ser necesario lubricarlo porque se va desgastando con el tiempo y él mismo genera una especie como de grasilla, pero sí es verdad que para reducir un poco el ping que pueden tener o pueden llegar a tener algunos de los switches, a lo mejor los muelles sí viene bien una pequeña lubricación como la que habéis visto. Tampoco sin exagerar y tampoco es estrictamente necesaria, porque lo cierto es que una vez puesto en el teclado los switches suelen responder bastante bien y no echamos en falta esa lubricación, por lo que si no sois excesivamente sibaritas, los podéis dejar de stock sin ningún problema. Y si los queréis lubricar, probablemente solo merezca, haced vuestras pruebas, pero solo merezca la pena lubricar un poquito lo que son los muelles. Por lo demás, un switch es súper ligerito, muy agradable al tacto. La verdad es que tiene una pulsación muy alegre. Obviamente ese es el espíritu de este tipo de switches. Si os gustan los switches lineales que sean muy blanditos, este switch yo creo que os va a gustar mucho. Y para gaming la verdad es que viene bastante bien, porque bueno, primero que es difícil que les entre polvo, les entre suciedad o líquido incluso, gracias a que vienen en caja. Tiene muy poquito movimiento, lo cual hace que tengan un sonido muy igual, ¿no? Y sobre todo eso, que como tienen una distancia tan pequeñita y son tan suaves, para gaming no nos va a cansar las manos ni los dedos, a pesar de que estemos mucho tiempo. Así que un switch muy recomendable. Espero que os haya gustado esta review, este análisis. Por supuesto, ya sabéis que tenéis enlace de compra a los switches de ACO a través de Amazon en la descripción de este vídeo. Y nada, familia, dejadme vuestras opiniones, vuestros comentarios. Si tenéis alguna pregunta me lo podéis dejar también en los comentarios. Y nada, nos vemos dentro de muy poquito aquí en el canal. Besitos, chao.